Tuzing thonghnih le kum 20 kum khat ber ni hra dam lawm tein kan phenter i online program hmunkhat te ah i hrawm kho dingin pumhnak program a kan telpi mi ramchung ramleng Khrihfabu zumtu nan dihlak Bawi Jesuh min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Bible biathiang ka rel lai i ka lung um ngaimi biafang si. A chim zong ka chim kho tuk lo kho men. Sinain Bawipa tu nih nan thinlung ah bia an ruah chih hna selaw. Cang hnih te lawng ka rel lai. Pakhatnak ah cun Ezekiel 34 cang ruk rel hmasa lai. Ka turun cu a kenkip ah an vak, ting le tlang kip ah an kal i ka tuu hna cu a kenkip ah an vak, ting le tlang kip ah an kal i ram chungah khan an i ṭhek dih. Ahohmanh an zei a poi lo i ahohmanh nih an kawl fawn hna lo. Ramleng ah ram chungah khan an i ṭhek dih e tiah a ṭial. Jeremiah 23 caang khat ah ka van chap rih lai i ka turun chung tuu a ṭhek i a ṭhektertu lei kong kha ṭial i a tlautertu tuukhal cu an cungah ningzahnak tung ko seh tiah Bawipa nih a ti. Laica cu ningzahnak tlung ko seh ti cu awlte a fak tuk lo. Nain Kawl ca le cauk dang ahcun thluachuah lonak ah mingala ti chiatnak phun zakip an cung a tlung lai tiah a ṭial. Biafang cu nihin ni caan hin nan sinah phuan dingin kaa tim lai i hi nih ka thin a phanmi ngaingai keimah dirhmun in keimah pumpak dirhmun le khuacuanhnak in ka thin a phanmi cu ral zong ai tel ko i rai zong ai tel ko nain cunak cun Khrihfabu a kan kip lo ah kan a ṭhek laimi hi ka ruat kho lo, ka lung a fak tia. Sihmanhsehlaw Baibal ka rel tik hin keimah lungfahnak in Bawipa Jesuh a lung a fak deuh ti ka hmuh. Cucaah cun turun hna an a ṭhek hi phundang kan chim cun Khrihfabu hna an ṭhek i an vaiveih hi Bawipa keimah nakin a lung a fak deuh ee ti kha Baibal ai ṭialmi kha nihin ni caan a langhter ka duhmi si. Khua ruat capmapmi nih cun a tlangpi kan tar hin nan lung a piang ko lai i turun kan timi hi phundang kan chim cun Khrihfabu minung tahchunmi si i tuukhaltu zong hi Bawi Jesuh Khrih a si i atu run hna zong hi Khrihfabu kan si i phundang kan chim cun tu kan timi hi minung nunnak a neimi hi zei kan ti lai a langhtermi si. Tu hi minung hi mah lawngte khua a sa duhmi kan si lo. Minung hawi he khuakhet te ah um duhmi kan si i a khua min kan i bunh i a tlang min kan i bunh i hmunkhet te ah um dih duhmi kan si. Kan innpa dawng khat an kan pem tak ahcun inn hriang a changtu innpa kha an li leng. Dawng khat an kal ahcun an li leng deuhdeuh. Cutte cun minung kan si i tu zong zeitik hmanh ah tu tuanbia anmah te lawng an um bal lo. Turun tiah pumpak i ummi cu tutlau tiah an ti i 30 le Ezekiel 36 cang nga cun zei kan ti lai har ngai i saram seh ding rua an si ko ee saram seh ding an si ko ee tiah ai ṭial. Cucaah cun tu cu tu tu tlaunak cu pakhatnak ah chim ka duhmi cu ral ruang hin ral thawh ruang hin turun hi ṭhek dih khawh kan si vah veih dih khawh kan si pakhatnak ah. Pahnihnak ah mangṭam ruang le damlo zawtfah ruang ah hin turun hi vaivuanh khawh si. Pathumnak ah cun tukhaltu ni ni caan tukhaltu ruangah tu hi an vaivuan i an a ṭhek dih i fing le tlang kip ah ṭhek dih khawh si. Fiang do in tuchan holh kan chim cun tukhaltu pastor ruang ah hin evangelist ruang le cawnpiaktu ruang ah hin turun member vialte hi ram chung zong a ṭhek khawh si i ramleng zong a ṭhek khawh si ti kha. hika hmun hin tlangpi tar in chim ka duhmi si. Nan lung a fiang tuk lai ka zumh. Nan nanmah nih nan hei chim duh a si cun hi vial ka rel hin nan lung a pem tuk lai i nan hei chim khawh ko lai. Cuta cun ral ruangah timi hi in ka van thok lai i mangṭam ruang le zawt ruangah timi kha cu ka chim lai lo. Ral ruangah turun hi i ṭhek khawh si e. Cun pahnihnak ah tukhaltu ru kanmah ruang hin turun hi vah veih khawh si e ti kha hi caan langhter ka duh. Ral in kan thok lai. Thantlang Khrihfabu Khrihfabu vialte kan timi turun vialte kan timi an a ṭhek dih i an vakvai dih i khuazeika an um hmanh Hakha cun kan thei kho hna lo. Zei ruang dah si? Mangṭam ruang ma si? Tukhal ruang ma si? Zei ruang dah si ti kan theih i meithal thawng ruang le bom le zen le kuan ruangah hmunkip ramkip ah an vakvai i an khua cu pilking ai cang i hika hmun ah Bible nih ṭialnak cun lebang ahcun Ezekiel nih ṭial ning ahcun ceng hi umnak an khua cu ṭio takmi khua si e. Hmun hi Ezekiel ka van chim te lai i 30 le dal li caang nga cun a chim. Cucaah cun anih cu an i ṭhek dih i khaltu an ngei ti lo, ramsa seh ding men an si tiah a ṭial. A cunglei kan zoh tikah, kaa dang kan zoh tikah cun ṭiotak an khua zong kha ṭiotakmi ah cang e tiah khuapi tein a ṭhek dih khawh a si. Keimah pumpak ca cun a fak tuk, a fak tuk in ka ruah. Ral cu a thawh phung si ko. Rai zong a tlun phung si ko nain va ṭio kherkher le kan inn kan lo king riangmang i chiah ding le kan khua king riangmang i chiah ding le a hleice in Khrihfabu member pakhat hmanh nei loin rianṭuantu lawng um ding ruah tik a mitthlam a cuan tik hin a fa Thantlang kan pastor pa nih an chuah lai te ca ṭial kan member Khrihfa upa nu upa mino upa kan ngai tuk hna lai e kan ngai tuk hna lai zeitik te dah kan ton te lai Bawipa nih kan ca khua khang te ko selaw kan ṭhen ko cang lai e kan ṭhen dih ko lai e tiah ti Bible le pe a rak ṭial cang cu turun hi an vakvai te lai a kan kip ah an ṭhek te lai ral ruang ah an ṭhek te lai tiah Bible nih a chim cangmi si. Sermon hi a dotdot tein ka lung ah Bawipa nih a ka pek i nihin ni kan hnulei zer ahcun zinglei kan ngei i zanlei cu kan ngeih la tuk e asinain a donghnak ahcun zanlei zong kan zinglei zong kan ngeih la caan a phan te ko lai kha ka rak chim cang. Mah he pehtlai cun khua ka ruat na nain Bawipa nih hika lei hin a ka mer ka thinlung ah turun vah veih ding hi a fak tuk. Kanmah Pipi khuapawng vuangtu ah Reverend Hrang Mang a rak kan thih tak i a liam ciami kum tam nawnpi khan a si. Reverend Hrang Mang thih lio ahcun vuangtu nih Zophei tlang nih an bochanmi TABC zong ah GS zong a rak ṭuan balmi si i bochan tukmi pafim padawh papum ro ṭha kan neihmi si. Voikhat cu ruah lo piin a dam lo i zan khat te ah michip a tong i ka palh sual hnga maw sa ṭial uk a phuah thiam le a vuangtu kan pa thi ve cang len iang pa timi nih hla an rak phuah i Thuang ṭha bang in e a cim cang e kan pastor pa. Cu tik cun e khuami vuangtu khuami turun bangin kan vakvai dih lai e. Turun an vakvai bantukin e kan vakvai lai e tiah hla an rak phuah. A ṭha tuk aw zong tuchan hla aw he ai lo lo. Keimah nih ka ruahnak tawk te hla ṭha ka timi cu mi hla phuah aw he ai lo ṭung lomi awmang dang te an phuahmi tuchan hla phuah cu ai lomi tam tuk le lung a piang lo a bia lawng ai dang a aw he ai lo pah dedeng dih. Turun an vakvai timi an rak phuah. Vuangtu Khrihfabu kan ṭio ko lai hme hi a kan thih tak cun ral ruang zong si lo mangṭam ruang zong si loin tukhaltu dam lo ruang le thih ruang le zawt ruangah turun hi vah veih khawh si e tiah hla an rak phuah. Cucaah cun tuchun ni caan hin ral ruang hin zeitindah turun hi an vakvai tiah van chim ta ka duhmi cu Jeremiah dal hra cang 20 le cang khat le 22 kan van rel lai i ka mi hna kaltu hna cu mihrut minga an si i tiah a thawk. Tukhaltu lei khi a lo ngaingai. Sinain a thawknak ahcun tukhaltu he a rak tel ve ko. Mihrut mi nga an si i Bawipa kha ruahnak an hal bal lo. Nihin ni chan rian ṭuantu hna nih kan ram kong lawng kan ruah, rai kong lawng kan ruah, ral kong lawng kan ruah i Bawipa na khuakhannak zeidah si ee? Pakhat pa lawng kan hei soi, pakhat pa lawng kan hei thangṭhat. Kan ṭanhmi lei lawng kan ṭanh, kan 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 ṭanh lomi lei lawng ṭanh lo kan um. Bawipa zeidah na khuakhannak a si? Kan ram ma ti i ummi hi aw nangmah khuakhannak si ko lai. Na khuakhannak hi aw kan ṭhialpiak kan lakpiak tiah Bawipa ruahnak hal. Bawipa zeihme na duhnak si ti lei loin nihin ni caan ah kanmah tein feih kan tim doh kan tim lenmi hi hika hmun hin Ezekiel cun rak ti ruahnak an hal bal lo. Cucaah cun khuachung ah sorry an cucaah cun khuaawng an tong bal lo i an turun hna kha an i ṭhek dih ee tiah a ṭial. Ral ruang caah a si lo. Asinain hika hmun ah ral lei kong ah chim ka duhmi si. Ral ruangah turun i ṭhek dih khawh si, va veih khawh si. Ral thawh ruangah Khrihfabu ṭio khawh si ee ti kha a tanglei 22 te khan kan van rel lai i ca kan rel tikah ngai hmanh biachokvai pakhat ruang biachokvai pakhat a rung thang a thawng hi a ngan chin lengmang. Mah kong a van ṭial bak ahcun aw a tang a 21 a ṭialmi 22 ahcun ngai hmanh u kan ram ah biachokvai pakhat a hung thang. Biachokvai nih hin aw ram a hrawh khawh. Biachokvai nih hin aw thihnak a chuahpi khawh. Hi ni caan biachokvai tam tuk, media tam tuk, media tam tuk, private media, abu media, group media, biachokvai, biachokvai. Thawng cu thawng cu a ngan chin lengmang i biachokvai te ai thokmi pakhat te kha a ngan chin lengmang a ṭhang ee tiah Ezekiel nih a chim. A ngan thawng ngan chin lengmang i thawngpang cu chaklei ram in a rung kaan a thok cang. Chaklei ram in a rungmi thawngpang si ee. Chaklei cu zei thla si rungtlang lei ma si chaklei cu Kachin ram ma si chaklei cu Sian ram ma si khat chaklei cu Zakhain ram ma si. Cucaah Bible nih chaklei ram in a hung thangmi thawng a si ee tiah a ti. Chaklei ram ral thawng hi ṭih a nung kan ram ah. Cucaah cun a van ṭialmi cu in a rung. Judah ram khua hna cu ṭhio awk le cenghngia riahhmun i ser awkah a rami ralkap bu thawng a si. Ral ruangah Hakha khua ṭhio ding a le Hakha khua rawk ding a le American ṭhio ding a le American rawk ding a le khuate pakhat ṭhio ding a le rawk ding a le chaklei in a rami thawngpang hi e ṭihnung e a ngan chin lengmang e. Cucu zei si chaklei a rami ral thawng cu ralkap bu meithal aa putmi hriam aa pumi thawng kha si e tiah a ṭial. Ruat tuah hmanh u ral ruangah khua hi ṭhio tak khawh a si. Piang tuk ko lo maw nanmah tein peh chih hmanh u. Ral ruangah hin khua hi an ṭio tak ahcun thingkung te an ṭhang lai, belh kung an ṭhang lai i a donghnak ahcun aw a cungnak donghnak ahcun cenghngia saram sihal umnak khua motor motor ṭha ṭha Pajero te hna sakat motor te hna katia lam nylon katia lam cung an chawhmi khua hi belh a sang lai i minung an um ti lo ahcun an ṭio tak ahcun cenghngia le sihal le tlumpi le sanghar an tlong te lai ti khi Bible nih a kan chimhmi si. Chaklei ral tiin a lawipi u. Chaklei ral timi cu a min kan chim lai lo. Sihmanhsehlaw ralkap bu thawng a si ee, ralkap bu thawng a si ee. Cu nih cun khua an ṭhio lai, minung kan ṭhio te lai. Turun an ṭhio lai i turun hi an vakvai dih te lai e. Sihmanhsehlaw a tang ah cun 23 cang khat ah cun ka turun a tlautertu a ṭhektu cungah cun chiatnak tlung ko selaw ah mingala si ko selaw tiah Bawipa nih a ti. Ni ni kan ram ah khuakhat hnu khat an ṭio khuakhat hnu khat nih ṭhek dih khawh kan si. Bible ai ṭialmi sawn ai ṭial hrim lo. Ni ni khat le caan caan khat a tling te ding. Kan khua cio zong a tling te ding. Kan ram cio zong a tling te ding. Kan peng le kan tlang cio zong a tling te ding a si. Cio takmi khua si a fawi te dakaw. Thantlang an ṭio cang. Lamhlapi chim hau lo, America zong tahchunhnak chim hau lo. Cauk ka relmi ti zong a hau lo. Bible ai ṭialmi hi Thlantlang a tling cang. Khuate tampi a tling cang. Hakha peng khuate ah a tling len cang. Thantlang peng khuate ah a tling len cang. Hakha zong a tling kho men dakaw. A tling kho men dakaw. Ṭiotakmi khua cun aw cenghngia an um te lai. Ṭhiomi khua cun aw sihal an um te lai tiah Baibal ca nih kan cawnpiak. Thantlang hi atu ning in thlaruk a si ahcun khuachung ah belh a keu dih lai. Minung an um ti lai lo ca khan sihal cu ral a nei tuk lem lo. Hrangngawn zong ral a nei tuk lem lo. Hrangngawn do ah khuapi te nan a thawh bal lo. Ram khat le ram khat bom zong an ser bal lo hrangngawn dohnak ah. Sanghar dohnak ah an ser bal lo. Sinain ṭio takmi khua cun aw mah hna nih cun an luah te lai ee tiah Ezekiel nih kan chimh. A caan te si ul nam hna Khrihfabu hna, ramchung ramleng i ngaimi vialte hna nan ton khawh cio. Laimi lawng nan ton, Karen ram lawng an ton, Kaya ram lawng an ton, Kachin ram lawng an ton tin ruat hlah usih. Zakhain ram lawng an ton tin ruat hlah usih. Kan khua le kan ram, Europe ram zong, America zong, Australia ram zong ah ton khawh si ee. Kan ton rih lo caan tu a si. Hi Bible caang hi nan khua tling lo nain kannih kan pawngkam te cun a tling cang. Cenghngia an vak dengmang cang. Sihal an vak dengmang cang. Ral ruangah ṭio khawh si ee, turun vah veih khawh si ee. Mizoram i vaimi kong an ṭial le he chaklei do in an van lak le thlanglei kanmah phundang kan chim si cun Mara tlang a pin lei tiang do i Lakher ram tiang an van chim ah hin thong tampi khuachakmi an ra e tiah camp an sak piak hna. A um ciami tampi an um, Aizawl an um, Lunglei an um, Lawngtlai an um, Hnahthil an um, Bualpi an um, Sangau an um, Vombuk an um, Archuang an um, Bualpi an um, Niawtlang an um, Lungzerhtum an um, Siata an um, Ainak an um, Saiha an um, kan theihmi khua keimah i ka theih tawk khua min an khat dih. Zei ruang dah si? Mah cu Khrihfabu an si lo maw? Turun an i ṭhek dih e, an vakvai dih e. An vakvai dih cun aw, turun a zohkhenhtu ca cun lung a fak tuk lo maw? Cheuhra cheukhat um ti lo, chiah um ti lo. Nihin ni tu i kai kan ka chimnak pulpit le biakinn hna nih hin aw, hlan lio bantuk a si ti lo. Biakinn khat te kan i pumh tawnmi kan turun hi a cheu dengmang hi an kan kaltak cang. Kan ṭio dih lo lawnglawng si. Bible he tling ko e, Bible he tling ko. Zum lo awk ṭha hrim hrim lo. Zum u ti cu zum ko hna usih. Hallelujah! A tling ko lai. Wat khat hmanh a rawk lai lo e. Keimah ka bia fang khat te rawh na van le vei rawh ol deuh e tiah Bible nih kan chim. An ti kan ṭio te nak kong hna pe a rak ṭial cang cu. Cu tik cun aw pastor te ngaihchia tuk. Cheukhat cu aw turun an ṭio hlan ah kanmah a khaltu hmanh kan ṭio kho men. Turun Khrihfabu an zam hlan ah kanmah tu a zam khomi kan um kho men. Mah kha check ko si law pastor cazin a lau si law a um ti lomi kan um kho men. Member hlan ah kanmah kan kal kho men dakaw. Tukhal cu kan si ko nain kan tu kong kan ruat lo ee tiah. Cucaah cun cang hnih cun 23 cang khat cang hnih ahcun ka mi a zohkhenhtu tukhal hna ruangah khan Bawipa cu a thinhung i nannih ka turun cu nan ṭhek hna nan zohkhenh hna lo cucaah dantat awkah kan zoh ko hna tiah turun nan na ṭhek ruangah khin Bawipa nih a tukhal tu le kha zizut ding in an kan timh. Nihin ni can ah ral ruang ma si maw, zei ruang ma si maw, rai ruang ma si maw, cu nakin Bawipa Jesuh kan ṭih deuh ding si. Hallelujah! Hallelujah! Tukhal vialte rianṭuantu vialte nih Bawipa nih kan zoh ko hna e, kan ngiat ko hna e. Nan mi thla nan cam le cam lo zong kan ngiat hna. Khrihfabu turun ca nan si herh le herh lo zong kan zoh ko hna. Nan zam le zam lo zong kan zoh ko hna. Khua nan khan le khan lo zong kan zoh ko hna, tiah Bawipa nih kan ti e, tiah hika mun hin Jeremiah cauk nih kan cawnpiak. Prophet Jeremiah te hna aw mingan taktak an si. Bawipa bia phuangtu an si. Ral ruang hin e turun he va vei khawh si e, i ṭhek khawh si e. Atu kan Laimi vialte kan Hakha peng Thantlang peng a tawinak in Laimi pumpuluk kan chim ngam lo. Lairam zongah khukhat le ramkhat le khuacheu khua cun hnadai tein inn an um ko. Nuam tein lakphak sai an kal tawn te a kalmi khua le ram um ko. Bawipa nih a hmuh ve ko hna. Sihmanhsehlaw a cheu cu kannih tlang hna cun turin vialte nitlak lei in kan kal tak dih. Khuate ah zeimawzat an um. A pin lei ah varal ah zeimawzat an um. Nini caan ah cucu tukhaltu hna nih hin kan lung a fah ding si e ti kha ral ruang a si e mah kha zei ruang dah si ral ruang a si kanmah santlaih lo ruang zong si lo ral thawh ruangah turun an vakvai e chaklei ral biachokvai pakhat um mah biachokvai ruang ah cun thawng nganpi pakhat a thang i mah thawng nganpi cu a ṭhang chin lengmang i a ti Chaklei ral thawng a si e. Cu chaklei ral cu e ralkap ral dotu thawng a rak tlungmi thawngpang si e tiah hika hmun hin Jeremiah nih kan chimh. Ral ruangah Khrihfabu vaivuanh khawh si. Ral ruangah turun i ṭhek khawh si e. Tu amah lawng a peumi cu e zeihmanh a tuah kho lo. Meheh lak zong a tlong kho lo. Tu cu caw lak zong a tlong kho lo. Nga lak zong a tlong kho lo. Vok he zong an tlong duh lo. Tu cu tu a hawi he tlon a duhmi a si. Khrihfabu zong Khrih zumtu cu amah zumtu he khuasak ti a duhmi kan si. Cucaah cun pei ni khua ṭhat lio ah biakinn pakhat tangte kan i pum hna i cu Khrihfabu, cu Khrihfabu tiah min kan i bunh cu. Ral ruang ah hin turun vaivuanh khawh si e timi nihin ni kan ram i kan ton cukmak mi le kan ton cuahmah mi hi ral thawh ruangah turun vialte na ṭhek dih. Kan Khrihfa upa kan nu upa kan member a cheu dengmang atu he kan kaltak. Khrihfabu an duh lo ca si lo, pastor an kan duh lo ca si lo, thlacam an duh deuh ca zong si lo, thluachuah hmu an duh ca zong si lo. Ral ruangah chaklei ral ruangah biachok vai in ai thokmi thawngpang ruangah le a ṭhang chin lengmangmi ral ruangah chaklei ral ruangah hin e ai ṭhekmi an si e tiah Jeremiah nih kan chimh. Kan mitthlam ah cuanter usih. Vawlei lei bia an lak a si naw nainganzi biathuk ngaingai telh ding tampi um nain kan telh lai lo. Ni ni can ah catial huam tuk mi hi ka ti tawn. Na ṭialmi te kha nangmah na zun te lai. Catial ruang min than a tim duh hlah usih, lar a tim hlah usih, tangka hmuhnak lamang cu ningzak a si. Nangmah chimmi te le nangmah ṭialmi te kha nangmah tazan cuaitu si te lai. Ni le khat cun a si hrimhrim lai. Mi lung na va lawmter zongah, mi ngei na va chiatter zongah, mi ning na va zahter zongah, nangmah tuahmi te kha nangmah biaceihtu si te lai. Cu biaceihnak cu aw thonginn zong ah phan kho men. Thihnak zong a phan kho men, thisen zong a luang kho men. Bawipa khukhan kan hngal kho lo. Cucaah cun Ezekiel nih ka mi tukhal hruaitu hna an hrut, an nga bu tuk. Zei ruang ah ti cun ee, zei rian an ṭuannak zongah Bawipa ruahnak an hal hmasa tawn lo ee. Nini caan ah kan ral ruangah turun an ṭhek lo nak hnga ding caah Bawipa ruahnak hal hna usih law tiah number one ah Jesuh min kan cah duh hna. Khuazei ram kan um zongah, ram ṭha kan um zongah, ram chia kan um zongah ni ni khat cun kan ton ve te khawh men. Ramleng lei le bang cun aw ram chung si lo le an ral ṭha le ca phun phun paoh kan ṭial. Khuachia pa ti ṭial zong hi kan thin phang lo. Mi hrokhrawl pa ti zong hi kan thin kan kan ning a ṭi lo. Nain khati a ṭialmi pa kha kan khua hin um ve si lo, kan inn pa si ve si law mi hrokhrawl pa, miru pa te a ṭial si cun a thaizing cun a ṭialnak zung lei zong a kal ve kho men. Tihmi te kan nei, ngamhmi kan nei. Kan zawn a chuah rih lo ruangah kan ral ṭha tuk hlah seh. Kan zawn a chuah ruang zongah kan ral chia tuk fawn hlah seh. Bawipa ruahnak hal hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Azi ci tuk, azi ci tuk hringhran mi si. Cu cu va si selaw pahnihnak ah hika hmun hin tukhaltu ruangah ti kha van chim. Tukhaltu ruangah hin turun an vakvai kho si. Jeremiah nih cun ka lung a fak tuk i ka ṭap a ti. 25 lei ah kan rel tikah cun ṭap u, ṭap u law ai u, turun hna ca khan ai u law ṭap u law tiah ti. Ka mitthli lawng a luang ko tiah a ṭial. Prophet Jeremiah hi aw a lung a rak fak tuk. Turun vaivuan mi ruang hin aw a lung a rak fak tuk. A mitthli a luang, a ṭap. Kannih teh zeitindah kan ruah? Turun kong hin aw kan mitthli tla maw, kan vaivuan maw? Cucaah cun tukhaltu tukhaltu Ezekiel 34 caang ruk cun ka rel ciami si. Ka turun cu a kenkip lo an vak i fing le tlang kip ah an i ṭhek e, an kal e. Ram chungah khan an i ṭhek dih. Jeremiah 50 caang ruk zong khan a ṭial. Ka turun hna cu e an i ṭhek dih i an tlonnak hmun in tlang khat hnu tlang khat an vai ṭhial i Lai holh lo ngaimi cu tlang khat hnu tlang khat an vai ṭhial i Hakha in Hriphi an i ṭhial i tlang khat Hriphi in Tlawngram ah an i ṭhial i tlang hnih Tlawngram in Lungbun an i ṭhial i tlang thum Lungbun in Lunglei an i ṭhial i tlang li Lunglei in khi Aizawl khuate lei ah an vai ṭhial cu tlang nga nak ah cun aw an tlau dih ko lai cu ta. Ṭhial le kam lawng te an tuak cang lai i an lungthin zong hmaan ti lai lo. An neihmi zunkhat kaltak zong an siang lai lo. Naite kan chim tlak lo minung hi aw inn le lo kangh le thi le ri sungh cu chim hlah u. Naite khan aw namtong te kai cawk le dumvahnak ka ti le vui hnih vui thum cu ka hman le ka tha nuam tuk le ka chia le an ka lak piak. A tlau ka kul ka hmu ti lo. Ka lung a fak le ka thinhang le a han nu te dawr ah a zi te dawr ah pakhat ka va cawk ṭhan. A hlain ka tanal fa deuh vak mi. Lamtawng pakhat hmanh ka siang lo. Ka angki khawt le ka sut pakhat zong ka siang lo. Ka inn ka lo le ka chaw ka va ka bek ka thilri vialte ka facang vialte cu sian awk um lo tuk. Cu vialte cu kaltak caan a phan te lai. Kaltak caan phan te lai. Sian um lo aw nan angki zun khem nan siang cio la lo. Cu ta cun aw vawlei thil hi sian awk um lo. Cu ta cun cu vialte cu tlang khat hnu tlang khat an kal i a ti. Cucu ahohmanh nih an kawl fawn hna lo ee. Kawl awk zong an ṭha ti lo ee. Cucaah hawi hlan tiah tukhal Bawipa Jesuh Khrih ruahnak hal ko hna usih. Khuazei kan um zongah kan coka te kan ṭhut zongah amah ruahnak tu hal ko hna usih. Amah khuakhan pinak tu sawm ko hna usih. Hallelujah! Kan i ṭhial deuhdeuh, kan tlau deuhdeuh, kan i ṭhial deuhdeuh, kan tlau deuhdeuh. A donghnak bik cu ne ti an kawm thing te kha an philh thai. Bible he a ṭha tuk an kawm thing te timi cu kanmah bu caan kan biakinn te district headquarter chat ti signboard kan tarmi te hi philh thai khawh si i A donghnak bik cu bu lo bu zong an vum kho, sermi sen army zong an va lut kho, bo zong an vai ben kho, Khrihfa upa hna, nu upa hna, bo hna an vai ben kho. A donghnak cu biaknak ah ai khat ko ti zong an va lo dih khawh zong a si. Kanmah an tahchunhnak ka chim bia. Vawleicung Khrihfa vialte ca i Bible nih a langhtermi si. Cucaah cun keimah na ka siaherh ka ti ko nain Bawipa na siaherh do cu vialte an ton tikah a ti cang ah cun kan rel tawn. Bawipa lung ṭha lo i Bawipa nih keimah hrimhrim nih ka turun cu ka zulh ka ka zohkhenh ṭhan hna lai i an kawmte ah khan ka chiah ṭhan hna lai. Bawipa nih a mithiang thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Khrihfabu kan dawt leng kan timi kanmah nak Jesuh na dawt deuh. Hallelujah. Cucaah no Khrihfabu, Khrihfabu kan ti cu Jesuh i a fabu kan ti cu Jesuh a fabu kan ti ko bu i Jesuh min hmanh kan zei kan rel lo a si cun sorry a si te lai, sorry a si te lai. Khrihfabu ti cu kan ti cio lo maw? Luhmuh zim kan ti. Khrihfabu kan timi luhmuh zim kan ti. Khrih a ta taktak a si. Amah ta taktak cu keimah nih ka zohkhenh hna lai i ka zulh ka khalh hna lai i an kawm te khan ka chiah ṭhan te hna lai e. Kan kawm cio tein dakaw Jesuh he pehtlaih kan i tim cu. Tukhaltu le turun hi aw kanmah le kan kawm cio tein dakaw amah sin kal kan i tim cu. Kawm hmanh an philh be e. Kawm hmanh an philh be. Cucaah cun aw cu tiang tiang i a zohmi tukhaltu cu atu zawn a ruat lomi hna cu aw keimah tu nih ṭuanvo ka lak te lai. Pastor te le Khrihfabu member ka zawn kan ruah ti hna lo zongah Bawipa lungdong lo keimah na ṭuanvo ka lak hna lai tiah an ti hna. Member vialte ramchung ramleng member vialte turun bantuk vialte nan dihlak nan tha chia hlah seh. Khuazei ram nan umnak zongah Bawipa nan mitthlam a cuanter law Bawipa ruahnak hal u law Bawipa Jesuh nih ṭuanvo an lak ko hna lai. Nangmah te aw tiva ral i lawng na vai cit i na va kal khawhmi khan ka him lai tiah ruat hlah. Tahchunhnak Mizoram kan zaam ti va selaw Mizo pa hna nih hey Burma ho an ti ṭhan ko lai cu ta. Puai ho nan rat ka khan facang kan pek hna tu khuazei maw nan umter thlaruk nan um cang le ti hna ton khawh pei si ko cu. Bawipa ruahnak hal ko hna usih. Varal kan um zongah, vachung kan um zongah, khualeng kan chuah zongah, ramchung kan zaam zongah, inn i kan um zongah, Bawipa tu ruahnak hal ko hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa he umṭi hi a ṭha bikmi si ko. Ruatu hman hna usih. Cucaah cun Peter cakuat pakhatnak Peter cakuat pakhatnak hi zumtu hna ai ṭhekmi kong Asia Minor lei ah hremnak ruangah Jerusalem i harnak sernak ruangah a zammi le ai ṭhialmi kong a si. Peter cakuat pahnihnak hi hlan lio ah Khrihfa hmasa mi hna hmunkhat te a rak biami hna ai ṭhek vemi kong a ṭialmi a si. Cuka cun dal nga caang hnih cun Pathian nih an pekmi hna turun kha a khaltu tukhal ṭha ka si ko law Pathian nih zohkhenh hna seh ti an duh hna bantuk tein turun kha zohkhenh hna u law lungtho lo si loin lungtho tein zohkhenh hna u law ṭuan man hmuh menmen ruang si loin ṭuan nan duh taktak ruangah turun kha a zohkhenhtu si ko law tiah hi cakuat hi ai ṭhekmi hna an a ṭheknak hmun ah a ca va kuatmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hi bian kan cah hna kan turun vialte kan member vialte khutalei a kalmi varal lei kalmi va chung ummi nan umnak cio ah a langpar in Bawi Jesuh min in thla kan campiak hna. Bawipa nan umpi ko hna seh. Ṭuan duhnak lungthin taktak le zumh duhnak lungthin taktak in Khrih hi a ṭanhtu rak si ko law amah ruahnak haltu rak si ko law tiah Bawi Khrih min in nan umnak hmun cio kan cah hna. Bawipa nan zaangfah hna lai, Bawipa nan umpi hna lai. Dam tein ram chung ummi hi kan kawmte kan tong ṭhan te lai, thla kan campi hna. Rili ral do i a va kalmi, va ral do i a va kalmi vialte hna zong dam tein nan umnak ram rak um law Bawipa nan umpi hna selaw hi nan kawm te hin nan ṭhutnak cio te kha nan mitthlam cuanter u law khuate lei kalmi vialte hna nan kawm chung i nan hren tawnnak nan ṭhut nan ṭhut tawnnak te kha nan mitthlam cuanter u law kanmah zong nih mitthlam kan cuanter hna i nan ṭhutnak zawn cio kha kan mitthlam ka cuanter i thla kan campiak hna. Kan kawmte kan khum ṭhan khotu hi keimah ka si lai lo. Ni ni caan ah Bawipa Jesuh Khrih si lai. Tukhal ṭha bik Bawi Jesuh Khrih si lai. Nan umnak hmun cio in ṭuan man sawh le ṭavuan a zah si loin rian phung sawh si loin ṭuan duhnak lungthin zumh duhnak lungthin taktak in rak ṭanh ko law tiah Bawi Khrih min in ai ṭhekmi vialte hna Jesuh min in thluachuah kan hampiak hna. Philh hlah usih. Lamkaltu dal 20 ah a van ṭialmi pakhat ahcun nanmah lila kha i veng u law hruaitu nanmah lila kha veng u law kanmah te ven caan a si. Zei bantuk bia ka chim dah turun ca ei awk bia si lai. Zei bantuk Pathian bia ka rel ca le thla ka cam caan dah turun ca ṭhahnem a si lai ti kha ding ca khan nanmah kha veng law nan zohkhenh awkah Pathian nih an pekmi hna turun kha ṭha tein zohkhenh hna u law Pathian nih cun amah fapa thihnak thawngin tiah a ṭial. Sinain hi Laica a ṭial nain Kawlca cun amah fapa thihnak thawngin ti si lo. ဘုရားသခင်သည် မိမိအသွေးတော်အားဖြင့် ဝယ်သော ဝယ်ယူသော အသင်းတော်တိုင်းသည် Pathian nih amah thisen in a cawkmi a ti. Amah fapa ti si lo, Pathian nih a thisen in a cawkmi ti a ṭial. Cu lawng si lo, cauk dang zongah mah bantuk cun a ṭial i Mirang zong nih which he bought with his own blood tiah a ṭial. His own blood tiah a ti. Pathian nih amah thisen in a cawkmi a ti. Pathian thisen i cawkmi a ti. A fapa thisen in tiah Laica ai ṭial nain Mirang le Kawl cun amah thisen in Pathian nih amah thisen in a cawkmi ee. Cu Pathian cu kan lung a fiang Bawi Jesuh Khrih si caah Jesuh Khrih thisen in a cawkmi. Hallelujah! Hallelujah! Ka zong hin Jesuh Pathian a si ko ee ti hi Bible nih fianter. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Zei bantuk a va si hmanh ah Bawipa ruahnak hal ko hna usih. June thla ni 27 hoi hlan bik ah ka rak chimmi te khan kan zamnak ding ca hin Bawipa nih a khian te ko lai. Zamnak zong Bawipa nih kan chimh te ko lai. Elijah min thang tuk prophet hmanh aw tiva kek te Khereth tiva va um law langak na rawl an pek lai rawl petu um lo motor lam um lo pacang phortu sakat zong tlunnak si lo sehna bing tlunnak zong si lo mah tiva rek te cun tiva rek a ti Bible nih tiva rek ca fate cang ai le ceng kol lawng um ding si nga hmanh nga fa tete lawng um ding si cuka cu um ko motor lam um lo minung an um lo asinain langak khi aw rian ka fial kan fial piak lai rawl an chanh lai ti a ti. Cuta cun aw kan zamnak hmun hi ralrin hau tukhal hna ka hin ṭap u law tiah a van ṭialmi tang khan 35 khan zeitindah ṭial kan ti cu tukhal hna caah khan zamnak hmun kha khuazei hmanh a um lai lo. Turun bawi hna ca zongah luatnak lam zeihmanh um lai lo ee. Ni ni caan ah aw ruam kai ngai ma cun ka tuah te lai ma cun ka um te lai motor ka cital ka kal te lai ti lam ti awk ṭha lo. Tukhal hna caan zamnak um lo caan a phan te lai, zam man lo kan um caan a phan te lai. Cu caan ah Khrih bochan tein ni ni caan ah amah Khrihfabu Khrihfabu kan kawm te hin ni ni caan ah thla biatak tein cam hna usih law amah tu ruahnak hal ko hna usih. Ruahnak an kan cheuh te lai, ruahnak an kan cheuh te lai. Langang na cun a chan le dih caan a phan le a dih ve. I thial ṭhan ko. Zarafat lei khin va kal langak huam ti lo mi si hnga langak ka chan le a donghnak lei cu a hmasa cun a fel ko na an hnu cun ei pah lengmang ca ma va si hnga ai ṭil ti lo. Langak i va chanter kha a duh ti lo ca khan. Zarephath lei va kal law nuhmei nu um lai i amah nih cun an cawm lai i tiah a ti. Nuhmei cawm ding cun nan thawh hnga maw? Saiha nuhmei nu ei awk a nei lomi nu va kal law saiha nuhmei nu nan cawm lai ti cun na kal ngam hnga maw? Atu zong aw kan thinlung te ummi kan ceih supmap mi cu ramdang i a kalmi cu aw ram ṭha an fa ummi an hrin taktakmi fanu pa neimi an si le dollar te nan kuat hna le ei fangfang cu an thi lo ee inn hlan man a fah zong ee an hlan piak hna. Ramdang ah ram ṭha fanu fapa nei lomi ca cung zeitin ah kan zam khawh lai kan ti. Elijah hi te Zarephath khan a dawng chung men um. Tukhal hna hi aw zamnak an ngei te lai lo, zam caan an ngei te lai lo. Tukhal bawi hna zong hi aw an zam kho te lai lo tiah ai ṭial. Asinain aw nuhmei nu nih cun a tuanbia kan chim ti lai lo. Zeihmanh a rak nei lo. Tuzan ei in a dih i a fapa he thi ding a simi kha dakaw kum thum Bawipa na cawm hna cu. Nin ni i kan zawtnak pulrai le kan ral hi thla thum ah a dai hnga maw? Kum khat a dai hnga maw? Kum thum phan hnga maw? Kum ruk ah dai hnga maw? Kum 20 ah dai hnga maw? Ni zeizat i a va daih zongah Bawipa khuakhannak tang i khuasak a biapi e ti kha ka langhter duhmi si. Hallelujah! Hallelujah! Mangṭam ruang zongah turun ṭhek khawh si. Ka chim cang ka chim lai lo. Ral ruangah turun an ṭhek khawh. Atu lio kan ton cuahmi cu ral ruang a si. Pulrai ruang taktak ahcun kan zam lo. Ka zam la ti zong rak dawt na si. Quarantine an ti, zei holh dik si, quarantine kan i chiah hna la ti si. Pulrai ruang zam khawh si lo, zam phung si lo. A phi quarantine si ko. Thong ti khi ma va si ma quarantine, quarantine nan um lai ti si. Pulrai zam ta awk ṭha lo. Ral cu zam ta awk ṭha. An kan a ṭhek si nain hruaitu kan zam khawh lo caan khawh lo caan a phan te lai. Cu tikah cun aw Bawipa tu ruahnak hal ko hna usih. Hallelujah. Kan tu kan member an zam hlan ah kanmah zong kan zam kho men. An tlik hlan ah kan turun an tlik hlan ah kanmah zong hmai ah kan tli kho men. Sihmanhsehlaw kan chim ahcun ralṭha tein kan chim ko lai. Ni ni caan ah kan ram ah vawleicung ram ah ralṭha tein bia kan chim. Ramdang i ummi nih Kawlram kong cu duh tawk in an chim ngam. Ram chung ummi nih cun duh tawk in chim ngam si lo. Ram chung ummi pa zong hi va kal ve si law, va ral ah va ṭhu ve si law, anmah nak lat i biachim a thiammi zong an um ko lai. Neihchiah chawva kong lawng zong si lo, kan umnak hmun nih hin ralṭhatnak an kan pek i kan umnak hmun nih hin ralchiatnak zong an kan pek. A tlangpi bik ah ka langhter duhmi cu tukhal hna ruangah ral ruang cun turun a ṭhek hmanh hna selaw kanmah tukhal ruang cun turun hi tlau hna hlah selaw an tlau ding a si cun an tlaunak hmun in Bawipa nih a uh hna lai. Cuka i a van ṭialmi Ezekiel 34 caang ruk a ṭialmi caang khat a khan cun mi zeidah an si cuti turun Bawipa nih ṭaun ka lak ko lai tiah Bawipa nih a ṭannak kha turun lei a ṭannak kha zei ruang dah si caang khat a ṭialmi cun tukhaltu kha amah zawn lawng aa ruatmi an si. Kanmah pumpak zawn lawng kan ruat a si ahcun Bawipa nih turun hi ṭuanvo lak a timh hna. Kanmah zawn ruai i rian kan ṭuan ahcun Bawipa nih kan kan hruaimi hna turun ca ṭuanvo lak ai tim ee ti. Caang khat a ṭial i caang thum ahcun zeitindah a van ṭial kan ti cun tu kha a hnuk nan din cun a hmul kha puan ah nan ei nan ser cun a thau bik in nan thah hna sinain a cawm in cawm nan timh hna lo ca khan a si ee. Kan tor liang luang lai American pak Australia pak Laitlang pak Kawlram pak Tuhmul angki a ṭhit riangmang ṭung, a hnuk din riangmang ṭung, din riangmang ṭung i zeitik hmanh ah cawm timh lo kha. Bawipa nih mah ruang cun ṭuanvo ka lak ko hna lai tiah a ṭial i caang nga caang caang li cun a bami kha tiah a van ṭial, a zawmi kha tiah a van ṭial caang nga cun cucaah cun annih cu annih annih cu an an i ṭhek dih. A khaltu hna an ngei ti lo, ramsa seh ding men an si ko ee. Mah ruang ramsa seh ding men khan cu Bawipa nih turun he siang hna lo. Member vialte hna Bawipa nih an dawt tuk hna. Kan member vialte hna, kan turun vialte hna Bawi Su nih an dawt tuk hna. Keimah le Reverend Sauk le ka nau le ka rianṭuan hawi nih an dawtmi hna nak in le kan dawtmi hna nak in Jesuh nih an dawt deuh hna. Nan Bawipa, nan Pathian, Alpha le Omega Jesuh rak philh hlah u law. Bawi Jesuh rak philh hlah u law tiah a lang in kan cah hna. Keimah le ka rianṭuan hawinak in kan dawt hna nak in Jesuh nih an dawt deuh hna. An dawtu pa hna kha va bochan ko law vawleicung tuanbia hmanh aw dawt tak takmi cu a thli tein tuah a si. Chimphung si lo. Dawt taktak i tuahmi cu Jesuh zong na vawlei Pathian na vawlei a dawt tuk ca ti ca atu tiang kan lung a pem lomi hi amah kha minung ah a thli tein ai cangmi kha a fapa nih an ruah Bible nih a ṭial tikah amah Pathian a si ko a thli tein minung ai cang timi kha kan kan ei kho ti lo. A thli tein tuahmi hi aw dawtnak taktak si chim ngam lomi hi a thli te tuahmi hi dawtnak taktak si. Zeitik hmanh a chim ti lo ding. Jesuh ni ni caan Pathian a si ko nain minung i a ratnak zong zeitik hmanh ah mah nak chim ti lo ding. Mah kha a si a za cang. A thli te tuahmi hi dawtnak a donghnak a si. Chim ngam lomi hi dawtnak a donghnak a si. Cu ta cun Jesuh nih khuaruahhar thil a tuah tikah a thli te minung pakhat pahnih he a tuah tikah hi bia cu va chim hlah u aho sin hmanh va chim hlah u tiah Jesuh nih bia a cah tawn hna. Dawtnak taktak he a thli tein tuahmi si, aa tel vemi si. Jesuh dawtnak zong hi Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran ca timi a thli te amah kha minung aa canmi kha a thli te a si. Hallelujah! Hallelujah! Cu caan cu ni cu nan kan dawt. Khuazei ram nan umnak zongah, nan inn te nan um zongah, nan khua te nan um zongah, mi ramdang nan um zongah, rianṭuantu nan kawm i kawm hngaktu nih kan dawt pi hna Bawipa Jesuh nan dawt deuh hna. Jesuh nan dawt deuh hna. Nan umnak cio in amah kha bochan u law, nan umnak cio in amah kha ruahnak hal u law, amah nih an chimh ko hna lai. A donghnak bik ah Genesis cauk in donghter ka duhmi um. Genesis 29 caang hnih in caang riat khan a ṭial. Turun dirhmun a ṭial i cuka cun voikhat cu Jakob lo ah khan i chuahlei a va kal i ti lo ah khan lopi la a va phan e ti. Cu dan ni ni can rian ṭuantu kan si zong mi zei kan si zong ah lopil Khrihfabu hna lopil ti si. Khrihfabu hna lopil pakhat va phan i cuka cun Turun run thum tikhor pakhat um i a ti. Cu lo chung ahcun tikhor pakhat te um e ti. Khrihfabu lopil hin cawnpiaknak pakhat te um tinung chuahnak mi tikhor pakhat um. Phundang ahcun aw Khrihfabu pakhat lopil hin a bipik i tikhor pakhat cu Bawi Jesuh si e. Na mitthlam cuan ter u. Tikhor pakhat um i mah tikhor cu turun run thum nih an bawh hnawh an hngah ko e din ding in e ti. Bible he a thuk tuk Genesis nih. Tikhor pakhat te um Jacob le va hmuh. Mah cun turun run khat, run hnih, run thum, A, B, C tiah an a khan le turun run thum nan hngah ko e. Zeitik thama ti kan din lai, a chin an hon lai le kan din lai ti an hngah ko e. Ka chim duhmi turun run thum a timi cu cahlun chan i cahlun Khrihfabu vialte ne khan Bawi Jesuh tinung kha din an rak duh. Jesuh chan lio ah Jesuh tinung kha din ding turun run hnih. Run thum lak Thiang Thlarau chan zong nih Jesuh tikhor Jesuh ṭhiamṭhiam hi kan hngah hlangmi din ding ah kan lakmi si. Mah cu turun run thum tiah Bible nih a ṭial. An hngah i cu tikhor ti cu an din tawn hna i cu turun cu tikhor ti cu an din tawn hna. Cu tikhor cu a chin ah lung nganpi kha chin a si. Anmah tein din thiam si lo. Tukhaltu nih mah lungnganpi an chinmi cu anmah nan va thawnpiak hnu hna lawnglawng ah turun na khan ti khan din khawh. Ni ni caan ah tinung Bawi Jesuh Khrih a chung taktak i nunnak ti taktak cu tukhaltu cawnpiaktu nih Bawipa bia in kan kan langhter tikah Pathian bia in kan chim tik lawnglawng ah cu a chung i a ṭhawngmi tinung a bia chung in ṭhawnnak khamnak tinung cu din khawh turun ni si anmah tein an hmur in tukawng a kin va suk in lung kha va leh in din khawhmi si lo ee. Bible he a thuk tuk ee tiah a ṭial. Cang thum ahcun turun vialte kha Oh sorry, hitin biahalnak a tuah i Caang sarih ah Jakob nih cun atu cu ni a sangpi rih i saṭhil run khumh a cut rih lo ca maw asiloah zeicahdah ti nan dinh hna lo nan thlah i nan hren ko hna tiah tuukhal pawl cu a hal hna ee tiah a ti. A cunglei do van ṭialmi cun tuurun vialte kha kan pumh dih hna hlan ah cun tuukhal pawl nih khan a chin a thinlung cu an thawn tawn i an pumh dih hna hnu an thawn tawn i cu lung cu a umnak hmun te khan an chiah ṭhan tawn. Tuukhal pawl nih cucan Jakob na zei ruang khan nan din hna lo Bawm chungah khum a zat ti lo ca ma si maw asilole zei kan ti lai ti nan din hna lo i thlah zong thlah lo nan hren ko hna e tiah a ti hna e ti a tanglei a van ṭialmi caang riat cun a donghnak bik ah anih nih cun tuukhawl pawl nih cun turun vialte kha kan pumh dih hna hlan le Tukawm chung an umnak ding caan e tidin caan zong hi e turun vialte kan pumh ta hmasa hna lai e hmun khat te ah. Khrihfabu aw Isaiah te hna zong an ṭial van kan inn lei kan tlun lai hin aw zumtu hna hmun khat te na pum ta. Pum ta kan hau turun ai ṭhekmi vialte kha kan pum dih hna hlan le ati lung a chin kha kan nih bawm lulhmalh in kan thawn hlan ahcun cucu kan tuah kho lo. Turun kan pum hmasa hna lai Jakob aw kan pu Jakob aw ziam he tu nan hren ko hna nan kan ti ziam he tu ti nan din hna lo nan kan ti kan te len hlah law turun vialte hmuikhat kan pum ta hna lai i cu hnu hmanh cun tukhal pawl nih lung kha an thawn lai ti lo tukhal pawl nih hin hruaitu pawl nih hin a thinlung kha kan i bawmh lulmal in kan thawn hnu lawnglawng ah ni ni caan ah kan i bawm lulmal maw Bawi tinung a chung bia kan lak khawhnak caah Jesuh kong thawngṭha kan chimnak ah kan i bawm lulmal maw kan private cio thama lu kan ken kan chui le kan thawn Bible na cun aw ni ni caan ah an bawm lul kan a bawm lulmal tukhal hna nih kan a bawm lulmal hnu lawnglawng ah a chin kha kan thawn i a ti cucu kan din kho lo e cu hnu lawng ah cun pei turun cu ti cu kan din khawh hna lai cu tiah an ti Bawi Jesuh hi kan lungpi Bawi Jesuh hi amah um ding kel te ummi si ka dang a va ṭhial awk ṭha lo a thinlung kha an nawn hnu ah an a bawmh lulmal hnu an thawn hnu zongah a umnak te an va chiah ṭhan tawn ee lungpi Jesuh Khrih hallelujah lungpi chung a tinung um mah lungpi cu aw kan hin kan cang piak hna lai Bawipa Jesuh min thangṭhat ko seh. Ni nih cun bawm lul man kan nei lo. I bawm lul man lo cun aw ram zong hi aw thluachuah hmu kho si lo. I bawm lul man lo cun a teinak zong hmu kho si lo. Pakhat nih hi tia te bivai von tial a cunglei ka rel cang. Bichok vai tial mah bichok vai cu pakhat na chap chih chap chih chap chih in a thawng ngan pi ai chuah. A dong na cun ṭionak a phan. Khuazei maw phaisa hmuhnak maw kan tuah? Khuazei maw minthannak maw ca kan ṭial? Khuazei maw ruang maw Pathian rian kan ṭuan? I bawmh lulmal a hau, i bawmh lulmal a hau. Mizeng pa damnak zong kha aw, tlangval pali dakaw an zawn kha. I bawmh lulmal a hau. Laimi zong hi aw, vancung kan kai dih khawh i bawmh lulmal hau. Myone pakhat phet te deuh, myone pakhat phet te lo deuh. A phe te mi myone um, a phe te lo mi myone um zong a si kho lo. Kan dihlak te Laimi ca Laimi kan holh vek vek cun kan a bawm lulmal lai cu. Khrihfa kan dihlak tein Khrihfa upa panga lawnglawng a bawm ding si lo. 12 kan dihlak tein kan a bawm lulmal lai. Pastor kan dihlak tein kan a bawm lulmal lai. Jesuh kong lungpi kong kan chim lai. Cu hnu cun kan turun hna nih ti an din khawh lai. Hallelujah! Hallelujah! Ruah ding si nan ruah lai, nan umnak cio rak ruat u. Mah pum pawcawmnak cun phette zong a ṭha ko nain miphun caan ha i phette cu phung zong si lo. Miphun caan ha detdet cu phung zong si lo. Keimah ka tuahmi te keimah na ka zun te lai. Keimah ka catialmi te kha keimah ka lu cung a tla te lai. Keimah ka chimmi te kha keimah cung le ka tla te lai. Keimah le ka chungkhar cung a tla te lai. Lawlaw se cun khawng a pem lai mi hmanh a lo ko lai nain ka chim duh bikmi cu vawlei bia ka pial ta bia si. Zumtu vialte hna hi kan bawm lulmal lai. Jesuh lungpi kan tonghthamnak hin kan bawm lulmal lai. Hallelujah. Cuti kan tuah si cun aw Bawipa a hna a tlak a si cun Khrihfabu tukawm kawm khat te kan khum ṭhan khotu Bawipa si. Lairam lunglawm tein khua kan sak tuk tuk ṭhan khawhnak ding cu Bawipa rian a si. Thlantlang an khua chung te ah, an inn an lo te ah, an sang cio te ah, anmah coka le mah ihnak khan te an i ṭhan khawhnak cu Bawipa hnatlaknak hal a hau. Kanmah carei in hlah usih. Tu anmah carei in a tlongmi cu aw cenghian a seh hna. Cucaah cun aw Bawipa tu ruahnak hal ko hna usih law Bawipa ruahnak in khua sa ko hna usih. Bawipa ruahnak hal kan ti tikah van aw bantuk mu ko in kan chim lai lo nain na lung tak te tu taktak atu taktak ca Bawipa na ṭau in a lak i atu taktak si ding kha kan thlacamnak in a pe ko hna usih. Jesuh tu kha kan vel hlen sala usih a si taktak si ding khan thlacam hna usih. Khuazeika kan ṭhut zongah khuazeika kan zam zongah khuazeika lungkua kan riah zongah thingkung tang kan riah zongah Jesuh tu taktak kan si maw atu taktak kan si cun ṭuanvo kan lak ko lai. Laimi Khrihfabu vialte Jesuh tu taktak kan si cun Bawi Jesuh na ṭuanvo kan lak ko lai. Hakha Khrihfabu vialte Khrihfabu ti tiang a za lo Khrih a ta taktak kan si cun kan Hakhapi Bawipa na ṭuanvo ka lak ko lai. Ral ruangah tu a ṭhek khawh a si. Ral thawh ruangah ṭhek khawh a si. Tukhal ṭhat lo ruang zongah tu ṭio khawh a si. Vahvei khawh a si ee timi tuizing caan ah tlangpi in ka chim khawh tawk mah vial sulaw ngaitu a theitu vialte kan dihlak caah Bawipa nih a biathiang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.